Горӕты фӕлладуадзӕн бынӕтты сарӕх сты джыбытӕ. Адӕм цъӕх нӕумӕ рацӕуын нал уӕндынц. Тӕрсынц суанг сӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Ӕмӕ сын уымӕн ӕфсон дӕр ис. Джыбытӕ сты бирӕ тӕссаг низтӕ парахатгӕнӕг тугцъиртӕ. Семӕ тох кӕнын бӕрнон кусджыты хӕс у. Фӕлӕ цас ахадгӕ вӕййы уыцы куыст, уымӕ зӕрдӕ хсайы. Нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг амынд темӕйыл. Оксана Киселева социалон хызӕгты ӕнӕхъӕн кампани расидт, джыбытӕ цы сты ӕмӕ сӕ адӕм кӕй нӕ зонынц, уый ныхмӕ. Цы тас хӕссынц, уый та йын уӕлдай хъуыдыйаг у. Йӕхӕдӕг ныхӕй-ныхмӕ сӕмбӕлд ацы лыстӕг тугцъиртимӕ, паддзахадон университеты цур парчы йӕ сывӕллон ӕмӕ йӕ мадимӕ куы тезгъо кодта, уӕд. Бандоныл сӕхи руагътой, ӕмӕ уалынмӕ сывӕллоныл иу джыбы схылд. Мад ӕй иуварс ныззыввытт кодта. Ӕндӕр бандонмӕ сӕхи байстой, ӕмӕ та лыстӕг саск Оксанӕйӕн йӕ ныййарӕджы къахыл сбырыд. Ӕз уайтагъд Елисеймӕ фӕдзырдтон, уымӕн мӕ йӕ къудзиты хилгӕ ауыдтон, йӕ цуры бандӕттӕ, адӕмӕй сӕ тӕккӕ дзаг, сывӕллӕттӕ дӕр бирӕ. Мӕ сабимӕ фӕдзырдтон, кӕсын ӕмӕ уӕдмӕ иу джыбы йӕ сӕры цъарыл ныззӕгӕл. Мӕ цардӕмбалмӕ бадзырдтон мӕ афтӕмӕй сывӕллонимӕ рынчындоны балӕууыдыстӕм. Джыбыйы сластой ӕмӕ йӕ анализы тыххӕй санэпидстанцӕмӕ арвыстой. Афтӕ ӕнӕмӕнг бакӕнын хъӕуы. Къуырийы фӕстӕ Оксанӕмӕ ӕрбадзырдтой, уыцы джыбы, дам, боррелиозы микробтӕй хъӕстӕ уыд. Чысыл фӕстӕдӕр низсайӕг бактеритӕ ссардтой сывӕллоны туджы дӕр. Бахъуыд сӕ антибиотиктӕй сабийы дзӕбӕх кӕнын. Ныр нӕ тӕрсут парктӕм цӕуынӕй зӕгъгӕ фарстӕн дзуапп раттынц, уӕдӕ, дам, цы фӕуӕм? Нӕхи цы фӕкӕнӕм, уый нӕй. Кӕрты хӕдтулгӕтӕ кӕрӕдзи сӕртыл лӕууынц, рыгӕй дзы азмӕлӕн нӕй. Нӕхимӕ къахвӕндӕгтыл аирхӕфсӕм, ӕндӕр никуы. Ӕз сывӕллӕтты фӕдыл раст хъахъхъӕнӕджы рафт-бафт кӕнын, кӕсын сӕм, цӕмӕй кӕрдӕгмӕ хӕстӕгдӕр ма цӕуой. Паркмӕ хи аппарыны диссагӕй ницы ис, уӕдӕ ма ӕндӕр цы боны хорзӕн хъӕуынц. Фӕлӕ дыл дзы джыбы искуы ныйичъи уыдзӕн, уымӕн та цы рхъуыды чындӕуа? Дзуапп ын ис ацы фарстӕн. Дезинфекцион станцӕ ма уӕдӕ хуыздӕр цы хъуамӕ куса? Фӕлӕ мӕнӕ замана, станцӕ кусы бадзырдты бындурыл. Кусджытӕ джыбытимӕ тохы ӕнӕгӕххӕтты гӕбазӕй нӕ бацӕудзысты. Хъыгагӕн ӕмӕ горӕты администраци махмӕ нӕ цӕуынц, сӕ договортӕ махимӕ нӕ кӕнынц ӕмӕ парк, лесопарк, адӕм сӕ улӕфт кӕм уадзынц, уыдон уыцы зонӕтӕ махмӕ баззайынц ӕнӕ обработкӕйӕ. Цалынмӕ Джыбыты хъысмӕт административон гӕххӕттытӕй аразгӕ у, уӕдмӕ та уал уавӕр карзӕй-карздӕр кӕны. Кӕуыл фӕхӕцынц, уыцы адӕмы нымӕц дӕр бабирӕ. Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕмӕ дезинфекцион станцӕйы хсӕн уыцы бадзырд цӕмӕн ныйивӕзт, уый базонын нӕ къухы нӕ бафтыд. Нӕ телекамерӕйы цур сӕ раныхас кӕнынмӕ йӕ ныфс ничи бахаста. Укусы клещи, значит, опасны тем. Джыбыты хӕстытӕ уымӕй тӕссаг сты, ӕмӕ сӕ адӕймаг ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕны, йӕ сӕты цы буаргъӕдтӕ ис, уый тыххӕй афтӕ у. Фӕлӕ ма дзы уымӕй уӕлдай низ расайӕг бактеритӕ дӕр ис. Адӕймаг уыцы джыбыты аххосӕй фӕрынчын вӕййы ахӕм низтӕ, куыд боррелиоз, туджы хъырымаг тӕфсӕг, здӕхгӕ тиф ӕмӕ тулеремия. Уыдон тынг тӕссаг рынтӕ сты. Ӕрмӕг искӕй дӕр ныл адӕм тыгуыртӕ кодтой. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ джыбытӕ тыхсын кӕнынц. Специалисттӕ сидынӕй бафӕлладысты. Ӕрбаздӕхтӕ искуыцӕй, уӕд дӕхимӕ дӕр ӕмӕ дӕ сывӕллонмӕ дӕр ӕркӕс. Уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ацы азмӕ джыбытӕ цы 346 адӕймагыл фӕхӕцыдысты, уыдоны номхыгъды бафтдзынӕ. Се хсӕн 154 сты сывӕллӕттӕ. Ӕгъгъӕд фӕуӕд тугцъирты амӕттӕгты фылдӕр кӕнынӕн. Хъулаты Юрий, Мысыкаты Сӕрмӕт, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.